Director. Okurambura oku kwebembeirwe Kamiishana omu minisiture y'eby'obwegyese Doreen Atukunda Tumwebaze kandi ogu yaaba ashendekyereziibwe abandi ba inspector b'amashomero aha rurengo rwa disiturikiti, city na municipality. Aba baarambura ebiraasi, abeegi ahi barikuriira, ebiyungu, ahi barikubyama, ahi barikuzaanira, abashomesa, obwerinzi bw'eishomero aha mashomero hamwe n'ebindi. Currently we have the enrollment of 757, that is 257 nursery learners and 500 primary learners. Apparently we have 47 workers whereby we have 15 support staff members and 32 teachers. We have 4 security guards. Core values, we have professionalism, transparency and tolerance and even moral ethic. Then we have the memory verse. Our commissioner, we have every term we have a different memory verse. And this time we have it from Amos chapter 5 verse 14. That make it your aim to do what is right. You want to start a school, hariho ishomero eki eshemereire kuba eine, eshemereire kuba eine enough land, eshemereire kuba eine abashomesa abari qualified, eshemereire kuba eine land title, eshemereire kuba eine recommendations from relevant people like LC, LC1, LC3, ebaruha erikuruga omu environment and other, many other things. So otiine ebintu ebyo, it is better you close before the inspectors come. Kandi yaahabura ngu bagyezeho okupuraningira ebizimbe nka kanyina abiri okugira ngu abaana abo baaba nibeyongyera babwene oburaaro burikumara kandi babwene na n'ebiraasi birikumara ahabw'okushomeraho. Bamwe omuri bakuru b'amashomero baashaba gavumenti okubahwera kibahwera omu kutunguura omutindo gw'eby'obwegyese. Ekintu ky'amaani ekikuru n'ebitabo. Ebitabo abaana baine ah'okuhandiika. Yunifoomu tugitwaremu nk'enshonga nkuru munonga. Omuzaire oreebe ngu nangwa fiizi n'obu ekuba etakabonekire, obaasa kugamba n'ab'eishomero obundi kugira ngu bakugumisirizeho. Kwonka yunifoomu naanye ninkushaba okyeteho nk'omuzaire ahabw'okuba nikituhwera twembi. So abarikugira ngu titukatandikire kwegyesa nibahabura mureete abaana kugira ngu beege batafeerwa so that at the end of the year abaana bahike gye omu biraasi ebindi. Nyine omuzaire murungi.